I ami a kuminsá selebrá, ami a kuminsá selebrá, ami nan a trese pa mi un mojito, mojito? Un mojito limon. E ta un kompania nobo ku a kuminsá ku su trabounan akinan. Nan regalá mi uno, nan bisa a las señoritas no les damos bebida hoy. Castigadas. Están castigadas por hoy. Pero mi ta invitá bo cordialmente bo saboreá i pasobra nos selebrá un anochi espectacular. Candy. Candy, sí. Ja. Well, nos a bai duna un lugar na Candy. Hopi di boso conoce Candy. Candy, conta nos un tiki pakico e simbolo di e candles. Well, actualmente, bon nochi publico presente, masha danki pa ta kinan na Paseo Herencia. Di curason, danki pa acompaña nos ariba e dia especial aki. En realidad, pa nos ta un honor di tin bosonan akinan y evento aki a wordo prepara especialmente pa bosonan. Nos ta bay haci un acto simbolico caminda unda nos ta bay cende bela di esperanza, amor y union familiar den tur hogarnan di Aruba. Esaki ta e deseo di e staf y personal di Paseo Herencia. Esey ki men na e momento aki nos tur ta bay cende bela y asina ey nos por bay light e luznan cu tin na Paseo Herencia. Oh, mi tambe saca mi bela aki, mi ta bay cende ayanan na e torch. Teinan Roberto ta bay subi. Sí. Candy ta cende e bela pa nos tur akinan presente y bosnan tambe. Pa wak si e biento ta permiti pa esaki wordo cendi como un acto simbolico. Cende esunnan einan prome. Mientras tanto, mientras cu e nan ta precurando pa esaki wordo cendi, mi kier a yama un cordial bonochi y permiti nos A ingles, ok. A second. Mi kier a yama un cordial bonochi tambe na e gerentenan, doñonan di Paseo Herencia, na el señor Alex Lovera y señora, y tambien un cordial bonochi na Dan Oduber y señora. Welcome mi tur invitadonan VIP cu nos ta hunto cu nan awe. Disfruten la noche que es toda, toda, toda suya. Ok.